Já, hér er komin í rás, hér er spenningin 80 volt og hér eru þrír þéttar raðtengdir. Og við reiknum þá til að fá heildarrýmdina. Já, við erum að finna heildarrýmd. Heildarrýmd. Og spennu yfir hvert þétti. Spenna C1, C2 og C3. Við vitum að það er sama hleðsla í þeim öllum. Og maður bara finna þetta bara hleðsla. Nú, til að reikna út heildarrýmdina það gerum við svona eins og gerum við að erum við þrjú viðnám hliðtengd, það er að segja, eða erum við þrjú viðnám R1 hérna, R2 og R3 svona, og notið gerir það einn á móti þessu viðnámi, einn á móti þessu viðnámi, einn á móti þessu viðnámi, einhver tala, x, deli henni upp 1 og fáum við út heildarrýmdina. Og þetta saman gerum við hér. Hérna bara, til öryggis, setjum þetta bara verið 2 upp í 1 er 0,5, 6 upp í 1 er 0,16, 4 upp í 1 er 0,25, já, og þetta hérna til upp í 1, heldarrýmd er 1,09 farad. Þannig að ný teikning, þar á leiðir hérna, ný rás með einum spennugjáunum og einum þétti, þegar hendi þessu þrjá þéttum í burtu hérna og farið að köpa ykkur 1 þétti í staðinn og það er það nákvæmlega 1,09 mikrofarad. Þessir þrír þéttar hér búa til rýmdina 1,09 mikrofarad. Það er gott fyrir okkur að muna það að þegar það var þéttar raðtengda þá er svarið sem við fáið alltaf minna en minnsti þéttirinn. Alveg eins og þú fórum með vinnarmenn hérna hlýtindu þá var held okkar vinnarmenn alltaf minna eftir minnsta vinnarmenn. Þannig að við vitum að þetta svarið er líklega rétt og því að svarið er minna en minnsti þéttirinn. Og hér er spennan 80 volt þetta. Og nú er spurningin hve margar rafeindir er í þessum þétti hér. Q-ið, hleðslan, fullt af rafeinda, rýmdin sem er spennan. Og þá bara hér, Q er jafnt og rýmd sem er spenna. Og það er þá 1,09 mikrofarad sinnum 80 volt. Og þetta gefur okkur einhver kolomb sinnum 80. Þetta eru 87 mikrokolomb. Spenna sinnum rýmd gefur okkur kolomb. Og það vont að hafa sér sé, sko, hér er sé capacity, það er rýmd, og hér er stort sé fyrir kolomb. Þetta er alveg galið, sko, af það svona, þetta er bara svona. Þannig að það vitum við það að í þessum þétti hér eru 87 mikrokolomb að rafindum. Sem þétti hér eru 87 mikrokolomb rafindum, sem þétti hér 87 mikrokolomb, hétunum hér 87. Sami fjöldi. Af hverju? Af því að til að hlaða þetta upp, það kemur svona ström, högg bara sjú, ástund, í hérna. Þessi rýmd hér er þessi rýmd hérna, þannig að þið fá hana ström hér líka, hér kemur þetta í, hér kemur þetta í, hér kemur þessi strömmur, og hér, og þessi straumur, hann afhendir nákvæmlega 87 mikrokolomba rafindum í alla þéttana. Sami straumur, hérna færðu svo margar rafindir, þú jafn margar rafindir, þú jafn margar rafindir, svo færðu tilbaka batteríð. Þannig að hver þéttir fær sama fjölda rafinda í sig. Og nú vitum við þetta fjölda rafinda í hverju þétti, vitum Q-ið, við vitum stærð hvers þéttis, vitum C-ið, rýmdina, og til að finna U-ið, deilum rýmd upp í hleðslu og fáum spennuna. Það næsta skref er að deila 2 mikrofarödum upp í þessi 87 mikrokolomb, fá spenna hér, spenna hér, deila þessu upp í þetta og koma kvöldakvöldi. Þú skulum bara gangi það, þá tekir þetta hér bara út, allt saman. Og heilda rýmd hérna uppi, hvað var þetta? 1,09 mikrofarad og hleðslan var 87 mikrokolomb. Nú fyrir við spennuna. U sé 1 er jafnt og U jafnt og rýmd hérna Q er jafnt og hleðsla delt með rýmd hérna og það er 87 mikrokolomb
deilt með 2 mikrofarad og fáum við einhverja tölu hérna og þetta er í voltum hérna, þetta fáum voltin út og spennan er við C2 sama hleðsla deilt með, þetta er C1 hérna, deilt með C2 87 mikrokólomb deilt með 6 mikrofarad og spennan er við C3 UC3 er Q deilt með C3 87 mikrokólomb deilt með 4 mikrofarad og hér fáum við alls staðar spenna og þessar þrjárspennur lagðar saman ef að gefa 80 volt. Nú bara kýrið á þetta. Verður dekkið penna. 87 deilt með 2 er ekki 43,5. Að sjá 87 deilt með 2. 43,5 á þetta og 87 deilt með 6 14,5 volt hér og 87 deilt með 4 22 volt hér og 22 plus 14,5 plus 43,5 80 volt. Þannig að við veitum þetta rétt. Þannig að til að finna spennun við hvert þétti þurfum við fyrst af einfalda rásina búið til mynd með einum þétti. Eitt spennugjafi og eitt þéttir. Og hann var 1,09 farad. Og það gotum við fundið fyrir að rafandi þeim þétti og það voru 87 mikrokólum. Og það eru þá við þessu þétti líka og þessum og þessum. Það vitum við fjölda rafelda, svo vitum við rýmd hvers þéttis, deilum bara rýmdin upp í fjölda rafelda og fáum spennana. Spennan á við einum hérna, spennan á við tveim, alltaf sama fjölda rafelda og bara rýmdin sem við notum hérna undir hérna. Einfalt. Tökum við blandaðar ás.